chibesa chia CDF naende oiba chikura. Bono buna twachire iga iga, ntagete tosoke twensi buna twatebigwa na Bagaka na Motume, togende efactory maate, totare korwa maate ng'ora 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 ng'ora. Inche gose nomorisia, bono ninche ngosabera etaracha eyio, erinde omonguru atoigwe akune obiiri. Ntobwate omweshimiwa okorokwa omochokoro. Momanyete omochokoro? Naende gokora nkora egento keria. Naende ntoikande abasaliuti. Ntobwate abashimiwa bande, ntobwate Better Life okorwa Ememwa, ntobwate omweshimiwa Ogechi, na abashimiwa bande mire ng'ana oria, naende omweshimiwa Naribete Iberias Noare na mwensi Simba na Omori. Tigetagete yaiga eyemo gaki babasaliuti osaliuti bweka. Omonto okorate nabasaliuti erinde ekero togenderere namaandamano aito. Amaandamano aito are very peaceful. Onde ogotaka gototenenia rero iga ase ito nyamache omonto atoteneni ng'a ntoandamana agotoira ng'umbu aria atosiekere otwensi. Omosike bagaka. Mbuya more? Basi bono igo ntagete mbatebi ng'a nere togechiri saidi. Inwe mogechiri? Naende naigure ng'a abanto mbare aa batagete korora ng'a abanto mbakora amaandamano. Amaandamano neyaki y'omwananchi onde bwensi. Na buna mwanyabanto nobwate obosibore bwa gokora amaandamano buna oratake. Monto taiyo oraegwe chibesa chionsi pi echio abe taroche kare gose abanto bagoetera. Kwabera nomong'ina ogo riria mwarosie oborito goika emechinyo kianda, onyore ase ekonyorera omwana nyamache gekorete ki gekorete ki? Egwete. Inki rende gwakorete emechinyo kianda okarenda omwana kotanyora ng'umbu aria? Number two, mochenu nere ng'umbu aria abanto batari ko access. Bono twabeirwe nabatomwa togotoma emebere yaito gochia maate aria ogembo. Naki tokoboria omochumbe okorokwa Innocent Obiri, obeire Innocent ase egeka egeta egetambe, totari tomotaborere rituko ria rero, egere aboke, amanye ng'a abananchi aba babwate chikura noo bare naende moyo bare, egere ababwate ase barore chidaraja eria. Ntobwati bobe bonde intwe. Egento totagete kobatebia nekemo, ekero togokora amaandamano buna omoisia omotume atebire, etokogenda mpaka aria maate efactory, toirane totebie abanto igoro y'edaraja eye. Tokogenda ase edaraja tokore amasabo nkorinde abanto babere buna batano baranyare gosaba amasabo amaya ekero edaraja erosigwe. After that tomanye korwa ororo togende mpaka CDF office toire epetition torigete ekero twaikire ororo torue epetition tomanye korwa tokore. Obwoba nobwa abakungu. Banto basacha goika moreme, goika moreme buya mono. Ero nari twacha gaiga atebie obiri iga amache mache koiba bakoiba chibesa chia CDF naende oiba chikura bono buna twachire iga iga ntagete tosoke twensi buna twatebigwa na Bagaka na Motume togende efactory maate totare korwa maate ng'ora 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 inche gose nomorisia bono ninche ngosabera etaracha eywo erinde omonguru atoigwe akune obiiri. Ntobwate omweshimiwa okorokwa omochokoro. Momanyete omonchokoro? Naende gokora omogambo Naende ntoikande abasaliuti. Ntobwate abasibigwa bande, ntobwate Better Life okorua emenwa, ntobwate omosibigwa Ogechi, na abasibigwa bande mire ng'ang'e oria, naende omosibigwa Naribete ise riasirore, na mwensi chisimba na omore. Tigetagete yaiga eyemo, gaki babasaliuti obosaliuti bweka. Omonto okoratenena abasaliuti, erinde ekero togenderere namaandamano aito. Amaandamano aito are very peaceful. Onde ogotaka gototenenia rero iga ase ito nyamache omonto atoteneni ng'a ntoandamana, agotoira ng'umbu aria atosiekere oo twensi. Omosike bagaka. Mbuya more? Basi bono igo ntagete mbatebi ng'a nere togechiri saidi. Inwe mogechiri? Naende naigure ng'a abanto mbare aa batagete korokora ng'a abanto mbakore amaandamano. Amaandamano neyaki y'omwananchi onde bwensi. Na buna mwanyabanto nobwate obosibore bw'ogokora amaandamano buna oratake. Monto taiyo oraegwe chibesa chionsi pi echio abe taroche kare gose abanto bagoetera. Kwabera nomong'ina ogorire mwaye rosie oborito goika emetinyo kianda, onyora tekonyorera omwana nyamache gekorete ki gekorete ki? Egwete. Inki rende gwakorete emetinyo kianda okarenda omwana kotanyora ng'umbu aria? Number two, mochenu nere ng'umbu aria abanto batari ko access. Bono twabeire nabatomwa togotoma emebere yaito gochia maate aria ogembo. Naki tokoboria omochumbe okorokwa Innocent Obiri, obeire Innocent ase egeka egeta egetambe. Totari tomotabore rituko ria rero egere aboke, amanye ng'a abananchi aba babwate chikura noo bare naende moyo bare egere ababwate ase barore chikara keria. Ntobwati bobe bonde intwe. Egento totagete kobatebia nekemo, ekero togokora amaandamano buna omoisia omotwe atebire, etokogenda mpaka aria maate efactory, toirane totebie abanto igoro edaracha eye. Tokogenda ase edaracha tokore amasabo nkoriginya abanto babere buna batano baranyare gosaba amasabo amaya ekero edaracha erosigwe. After that tomanye korwa ororo togende mpaka CDF office toire epetition torigete, ekero twaikire ororo torue epetition tomanye korwa tokore. Obwoba nobwa abakungu. Banto basacha goika moreme, goika moreme mbuya mono. Mwanyegeire amakono obogambi nkogamba are, siko korwa magega, siko chimagega pi. Tafadhali, hii system isizime, teri maenani, teri abanto barwane. Haya. Oyo bw'egari tanyegeria Jacobo ng'ai are? Haya. Haya, sipasi nini? Thank you. Yes, yes. Haya. Haya. Okwana nike abande bamanye gocha. Ah, eh. Emegeti Totegererane bono. Totegererane, totegererane. Amonto kari gotwe. Totegererane. Tokobekera obiri tari erio okomoura ekerogo, nerio okomotura aboke akore egasi. Titotageti kerogo kia obiri, lakini ekatiba naende netoete chinguru nonya ninche mokora nararire emogontura ntabogeti mondusio bono ime obiri ndibere aboke gose tokore ki? Richiko ndiro rikomorusia naende nario eri twachakire atachieti achangamuke bwango kobweka nare omogaka oyo Nyarwari orusie okorokwa mono. Tiga abanto baminto mbakere buya mwensi pi baria mototegererete baria motaoboa mwacha gokora ebiasara iga iga ninka titogotaka machafuko ande onsi abe iga iga ne chitear gas na kende gionsi. Nonya abanto abange baegwe ebibesa ng'a mbasoka, nonya nare gotigara inche bweka, e nare gotara buna ebari mopara. Ekero ekero ebinto bisaregete goika ntenene boronge nabanto Rero ere nomoisimigwa Ogechi, origetie chikura korwa West Central, nonya kare agake iga nakang'aini. Noyo akorokwa ng'a Better Life. Sobe ere emenwa abwe ochire naintwe. Nao tore nomosike omoochokoro. Akore egento keria kende? Pistoni sita? Moochokoro noara ekogera ekarigereretie igoro twakwanete ase press togateba injustice yabeire ase CDF ya Bobasi. Togateba buna etaracha ya Nyamache yachandekire omwaka omogima aru Nairobi oteba ng'a gaki monserie, tiga mbere nainwe na inche nkwane kwane abaye omorwoti. Noe tore na mogisa twatarire nere emiaka ebere, bado ntogendererete gosuguma akorokwa ng'a Jacobo Barongo Baga. Mokaroche iga. babere nabatangasire rero bobasi ya mambia buna togochi koba moyo teri are mono goetania abanto bateneine epick up eye. Tebia obomaene naende genderera korigereria omosukumo tokoreta ase ebobasi yaito nonya na ase ecounty yaito kwa ujumla. Abange baborie, Inki eke motome akoboria ase ibu ere okorire egasi enene? Ee, tindakora nene, nimanyete bo, lakini tinkorora ebinto bi'ewodi yane, ebinto bi'ababasi bigosirankire ng'a okoba ntarakora binene nkire. Aye buna koroche tindakora, rika eriogi, andamana kura, tari ng'a tindakora. Eyio negasi yao ya kikatiba. Na abasikari baito baria badate gotenenia amaandamano aya. Pole sana. Inwe mogotomwa iga iga seito babasi, mwakora egasi omwaka oyomo ebere, mwagenda. Noo toiboira, noo tokogotera, noo togokwera, noo togotindekwa. Naki oratokwanie maandamano? Naki orarigie abasikari ababekire nonya chibunduki bagototisha? Hatuwezi tishwa. Abanto baminto ase obwango taraererie abaesigwa abande barabakwane eng'ana. Egento ekemo otakeire komanya, etaracha ya Nyamache eyagwete omwaka oyo omoerio, tarehe moja omotienyi o gatano 2023, eyarenge koba treated buna emergency. Ekero egento kegotubitigwa buna emergency, inee nomwaka omogima kegokora? Nonya ndero orakerwe bono iga rero, otebe buna emergency nere bwo next week okoenda gose mbono iga. Naki nkobatebia, omonto togotura nomonto okorokwa Obiri, tokomotebia ng'a etaracha ya Nyamache yabeire mbuya amatuko amange. Abanto baito ebagoeta chipanya route, ebiasara biasarekire bia Nyamache mumbu aria, emocheri ya Kuru, abanto bare koonia chisanduki nchiyo, chipetrol station chiarenge oo chiasiekirwe. Bono abasikari aba batagete gotomonyokia nabo bagoeta bakora epatrol eria bagoeta orosana ime. Etokobarwanerera monyore etaracha yaino. Eyio tari egento togosaba togotugama inse, etogodemand eserekari naende omonto otomete gochia kera kura kena ebinto ebi bigokwanwa ng'a nabi bikorosia chipara tari Michael motomete na omojumbe motomete agende national government toretere ebinto iga iga ase ekero araire na intwe torare gose tomoture. Abanto baminto tiga ntigere iga abwe baria mwategererete eradio yesterday twakwanete injustice ere ase chiward chiaito buna totari konyora omogabo oisaine ase chiward chiaito titorakerwa chikura tokorere ekenyomba na ebinyomba mokane mokorora Michael oeneirie gochia sobo kura gekogera ekenyomba egekoirania amagenderero mageni. Omonto okobeka chibesa ewodi yaye yoka ogotiga chiwodi chinde chire chinene kobua eyaye, we cannot be able to keep quiet. Ase ayio amake gose amange, tiga ngokwana nde etaracha egesongo egekong'u tari igaa, egesongo ningotiga rinde omonto enkorogechi akwane erieta atebe gose ngosapoti are amaandamano ang'irere rikondo. Asante Mheshimiwa Mjumbe na Mheshimiwa Moraa. Tumusifu Yesu Kristo. Bado mapambano. Tangani kabisa. Ningokwana yongora Kevin Ogechi. Kevin Ogechi na 20% rabwe. Inche ndatinya msie percent. Orochitaya. Egento ngoteba neke. Omoisimiwa omobiri. Mwanchire tomobekere ribenera. Ayotagete agosingorosia edaraja. Tobeke chisiginacha agendeka. Titobwati otorabire nere. Impati mang'ana amange. Abanto baminto tiga tobwaterane amaandamano tobwate aya omorembe, tobwate maandamano y'ense mwensi pi igare ase Nyasae. Inche egento ngoseba ngoteba ng'a ning'aki amaandamano ne haki y'omwananchi. Monto taiyo ogochi gotogoka ng'a tokoandamana ase eng'encho edaraja eri ya Nyamache kera omonto nkoeta aro, kera ekabira nkoeta ero, tari ekabira ya abagusii boka, abanto bare bagokora ebiasara. Momosuna, momosuna. Aya. Ah, tiga esike Jacob Bagaka abakwanere ase etakera. Na siku ya leo tuko hapa sababu ya kuandamana. Article 37 of the Constitution gives every Kenyan a right to picket, to demonstrate or to assemble. Leo hii sisi kama watu wa Bobasi tumekuja hapa pamoja sababu ya kulalamikia daraja ya Nyamache ambayo ilianguka ama ilioshwa na mvua kadri mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa wetu Innocent Obiri has decided to become innocent and not be able to defend his people of Bobasi. Obiri has a responsibility. Now the bridge was washed away. He cannot take the entire 12 months to get an emergency fund to be able to repair the bridge. We cannot sit here as your leaders and look at him not utilizing the funds for the sports. Ndobwate chibesa chia sports iga iga. Manya korobi gakobeka omopira. Egochia kobeka nomong'ina na abana baye. Batotware omojumbe orarire ekerasi goika tomotaborore atatabogetie buya agende enka. I am asking Mheshimiwa Obiri that in the next 2 hours we will be at the CDF office in Nyamache to ask him and petition him and the entire CDF office. Now wetani chisere koroboni yango toka tore CDF. We will require him to appear there in person. Egera erese chibako chete atego ikonyara koreng'ania amagendo echiwodi chionsi nane igo amachinda chikorogosaokorirancia office egotoka Nyamache natotoke Nyamache CDF office torwe petition number one naende gano ndagere kare nechiba chia CDF onyore chingo chibanga natobagira matokori 200 million chibaise 200 million twaro entakoreire nonye tataite gokora kende tagochara daraja yoka. And I'm asking all of us that after this assembly here we are going peacefully tobwati komocha kore west togenda pake police station iga rogoro ase office chia CDF chire egere to petition no Mheshimiwa Obiri na office yaye tumubori ng'a how long will it take him to wake up from his slumber? How long will it take to listen to the cries of the people of Oasi? How long will it take to see that we are tired? Nani tuwarotira sayana kuikaboke. Omochokoro bw'ababasi. Biamule! Biamule! Naroche ebinto motuma abegete esa mutandao na inche igateba injustice ere babasi lazima na inche nsoke muno mumuromure bari bonsi bitwaboritira barabwo obochumbe ninchera nchire onye kobarwanira korumagega egento ekemo ngoteba riria etaracha ya Nyamache yagwete ona arenge Nairobi nkaganya omochumbe norose ngokare odi erinde etaracha yorosiwa kabwate inche sauri abanto ba Nyamache mbang'akere chikura gatebe egento nakore nogotema na inche rose nimbakere mbuya mono nkagenda gari ngakwana na Murkomen ngatebe Murkomen etaracha yaito yagure inse Murkomen baadaye agacha gantebi eyabekwe block omweshimiwa Seino okorukwa Obiri atebete atari mochumbe obekire block obeire okobeka eblock noerire gochigosaba estima erinde abanto bande banyore chitransformer oisonde nasaba estima asegete nero nkanyora ominyokere gochia obekire eblock igo omonto oyo mwachote nomwenere eria kabere eria kabere abasimami ntokobatebi naro chibasari chikosi chikwana nungaiga abantu mbare batanyorete chibasari bagateba buna aye mama omino na tata omino niarebe angokorera ki aringo campaign eria bono nere tanyorete ki tanyorete basari ekero gento ekiya ekero gento ekiya buna motume na bagaka bateba omogaka oyo orarire mono enanyora nana amato tari koigubuya tari koigubuya. Agoreterwa. Kebwate nepaima akorusigwa otebe buna ki basari chiagesire. Abanto baminto, rero nache iga iga buna omochie oino, naeche iga iga mbatebia, inwe mwachore omweshimiwa for equal representation. Mwaigure? Yaani Kinyanjui buna akoba represented nomweshimiwa, na omong'ina oria omogotu, omong'ina oria otanyare kobarora kogendia egari yaye kogenda korora oboiri, nere akoba represented equally. Mwaigure? Na inche nachire iga kobatebia naende kobasorora, inche tari ekero okiomire ntagete bono iga, emiaka yaye ninyemwete gochia motwe iga iga. Inche egento ntagete nokomoaka ng'ora iga motareki omoaka, boka, boka, boka. Anyare kogenda Nyagitari, erinde abanto baito bagende korusia emebere mochari, erinde abanto baito bagende koenda polisi kobeka chiripoti onye bageseire. Bachire iga iga goakera motume na bagaka. Egento eke bagete negento ekiya sana, na inche nasoka nacha mbabwatise, erinde ankio nao mokoondoka acting MP ang'o. Mbuya mono aria ngotara tore gochia motugo aria. Baria bamaete inche nomorisia na amasabo nkoira ase etaracha. Amasabo nkoira nigo ase etaracha. Ingokora nachete iga yankabanga amina eraini iga aria. Abagaaka bakang'akera chikura, enache kobatebia mbuya mono, mbuya mono, twende Tanzania mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Laban kwa niaba ya ababiasara Paara omwenge buna Zakayo oria bw'ebuku, goika momoibwate buya bamura baria, Nyandusi, bwata omogaka igoro aye. Eki kire obuya kire kire iga. Basi mbuya mono, na inche ntete kowakilisa abanto baito ba Nyamache bonsi pi, abanyabiasara, na intwe goika tware gokwana. Na inche ntete gopongesa omwana oyo ominto twakerete chikura okorokwa ng'a Michael Mutume Masase, na oyo ominto Jacobo, bakorire egento ekiya. Twagacherwe etaracha eria. Onde okagete ng'a nsiasa tore emaembe, intwe netaracha tokoreera. Amang'ana aito netaracha eria eagachwe abanyabiasara baetere gochia aria. Mari chigari chiaito chia KDT echigosungoka chiagenda iga aro gocha amaya goeta gocha imaa. Abanto baito bonsi pi, Innocent intwe ntwanye komorora nonya namatanga, tari kororokana pi. Oborire baka parliament, oborire baka omonto okoreta iga iga omonto okorokwa omo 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 our excellency president oyo oito Ruto, Ruto osinyirwe gocha iga iga ase eng'encho tabwati omo MP. Bono bono togosaba ng'a oyominto Ruto inchuo otare nyamache orore taracha gweterete taracha teiyo. Kwa hivyo tumeomba huyu mheshimiwa Ruto akuja hapa Nyamache kwa ajili ya hii barabara, alafu ajenge hiyo taracha. Ndio tunamuheshimu tu, atupatie hiyo taracha. Atebire arache taracha oyo yake kitu Ruto moi Innocent agenda aria turetere Ruto waire bono naende obeire Innocent tomorete abanto baminto abaya tori goita monto intwe netaracha tokorera na CDF baminto yasairwe kobaguria ekwegwa abasani boka bono bono gatete akareta amang'ana echipasi akabaga chikore chieri chinde echinde agatiga esaiti eyemo okorure chibesa akorwa esaiti eyemo mochumbe ki oyio mbuya mono nakorire mochumbe. Haya, haya. Dakika eyemo yokoracha. Just one minute. Mwairire buya, Omiri must go. Omiri must go. Inche nkorokwa Reuben Charles. Korwa goitagare maata aa rigare. Omonto oyo okorokwa Owiri tokamoa chikura buya. Agateba nasomete kobua manoti. Kumbe tasometi manoti asomete ande. Omonto oria areite obwatire omoiri chibesa obekire chindarumu. Namotebirie arosie epaara bwangire, ekorwa korwa Igare yagenda Morangi yagenda Matieno. Bwatire obwiri orosirie chiroundabout bwoema, chiroundabout chiri chigokora Rusinga. Omosacha omosacha oria bwaye goika arosie echoo tari bo? Esukuru keyemere echoo tichiyo. Esukuru goita ng'ana echoo tichiyo. Omanyire korenta echeki ere fake, omwesimigwa omogima. Bunge tari kogamba, mwaye tari kogamba, omonto oyio ng'ai are? Omonto oyio mote? Omwaka bw'elifu mbili o ishirini na saba abogorete chibesa chiaito chire milioni mia mbili na kumi atagete gocha kobasera. Chibesa chiria chigocha chiragere kabisa, lakini omonto agambe emiaka etano etano etano, monto agambe. Gose bono? Amakweri nkobare. Gose bono? Buna inche ntagete koboria okoyamusia ba passport ng'are 2027. 2032 mborie obogambi, obogambi, obogambi bwa Omagwa constituency. 2037 tegerera. 2037 mborie obogabana bwa Kisii County. 2037 Otegererane. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana msilale. Vijana msilale. Tobeke riberera. Tobeke riberera ng'umbu. Totare ng'ora. Obiri noare Mungu tomokwanie. Mbuya mono Nyasaye abasesenie. Malo peaceful demonstration teri korwani monto yaya teri gosieka para abanto bake Sawa sawa. You want somebody to hold for you? Give this guy. Kayano eno give it. Are we set? Ndani hivi, songa ndani hivi. Hivi. Mkono tu, mkono tu. Songa nyuma kwanza, media ndio ishike kila mtu. Please. Monta yetu tumekeri ikondo osomwe. Ikondo. Eh? Wengine wanasema hii si mzuri. Ina heko. Haya. Ikondo omonunto igwanane. Order. Manyete tuigwane. Aba abantu barega iga beki TV mbali mbali. So tutaete baigwe. Ebagoteba rikondo erio riko vibrate. Bari koigwa. Order. Muntu naro gukwana naende korwa background. Are we good? Moko tayari. Nilikondo. Okay, sawa sawa. Okay, tusikizane. Ah, abantu baminto banyamache nande mbuya more. Ah, muri nkuru. Mbuya more. Ng'aki morabe buya tarajeta iyo. Mbuya more. Mbuya more. Aseki. Abantu baminto, today the 15th of April 2024, we have assembled today for a peaceful procession to protest the delay of the Nyamache DCC camp bridge. Where we are standing, it's one of the most vital bridges we have in Bobas constituency. This bridge was swept away last year, 1st of May. Up to date, it's now 1 year. The bridge has not been re-erected back. Our people are suffering. We have witnessed so many accidents here. Businesses have been shuttered. Even our ordinary people cannot access the government services that are provided at the DCC's office, the services provided at the Nyamache Level 4 Hospital. We have a KMTC. We have even the police themselves. We have the Nyamache Parish where we have the local priests. They cannot be able to access the services provided by those entities. Today, after we have received so many petitions from our people, we are petitioning the office of the Member of Parliament. We are petitioning KERA. We are petitioning KENA. We are petitioning and any other relevant agency responsible to making this bridge. We have given them 14 days that we must see work going on here. Failure to do so, again we will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. So we are doing it by our right. It's a right that we have to protest. When our people are suffering as leaders, we cannot keep quiet. Number two, we are protesting in relation to the unfair distribution of CDF funds across the 8 wards. We have 8 wards. We are reminding our member of parliament, Honorable Obiri, that CDF came as a result of an act of 2003. The result of that, the rationale behind was that we have development which is even across the country. What we are seeing here in Bobasi constituency is just shambles. We do not have fair distribution of resources. We are demanding as a people of Bobasi that we have a criteria that when we ask questions on the monies that we receive as a constituency, the member of parliament should be able to respond without blinking. We have raised reservations on the emergency fund that he is always allocating in his budget. We are raising reservations on the money for sports. We have never seen sports in Bobasi constituency, but every year there is an allocation that goes to sports. As Masige East and Sameta Mukwerero, we are raising concerns. We never received a single school bus, but the six wards that we have, they indeed received. Even one ward received two. So we are asking our member of parliament, even when he's down there trying to allocate resources to wards, may he be guided by the principle of equity. Failure to do so, we have solutions. We are going to petition the control of budget. In the subsequent budget, if we don't see equity, tutasimamisha rege ya CDF ya Bobasi. We will ask the control of budget in Nairobi. We will raise reservations about the unfair distribution of resources, and they will be forced to allocate equal funds per ward. Asaiya make gose amange. Alo totegererane. Asaiya make gose amange bari mwantegerera. Tiga ase obokirirwe obwo ing'inivaitie deputy speaker naende ore omo MCA o Masige West nere akwane ase eruga y'egesongo gose egeswahili eki ara choose tomanye kobatebia the next point of action. Otakwana tibuya. Wacha niongee kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza kwa mikono yangu hapa nimebeba petition. A petition that's petitioning the Honorable MP for Bobasi, Honorable Innocent Obiri, who has decided to be innocent like his name. Honorable Obiri is being petitioned this afternoon by over 2,000 members of the public. And the media can see signatures from members of the public asking Honorable Obiri to wake up and do his job. And we as the representative of the people tumekuja hapa sababu ya kufanya kongamano la amani. Tumetembea kutoka kule Nyamache na tumefika kwa bridge ambayo ilisweepiwa by the rains in 1st May 2023. So kufika sasa we are actually supposed to have an anniversary for this bridge, sababu Mheshimiwa Obiri ameamua hata itengeneza, na sisi kama wakilishi wenu tumeamua tuje hapa, sauti ya wananchi isikike. Mheshimiwa Obiri, tumebeba petition hapa and we are presenting the petition peacefully to the CDF office of Nyamache here and we will ask that Mheshimiwa Obiri must respond to it within 14 days. Failure to which we will be asking the residents of Bobasi to have signatures to remove Mheshimiwa Obiri from office. Mnakubaliana? Let me repeat. Let me repeat. We have a petition here and we are presenting the petition to the CDF office and the office of the MP for Bobasi. That within 14 days, if he does not respond, we remove him from office. Na hata sasa vile tuko hapa, mnaona mtu ameanguka kwa mto. Ameanguka kwa mto. The truth is the bridge here is dangerous to the lives of people. Na people are not able to access services. And I want to ask the residents of Bobasi that we must come out and call out this MP to wake up and do his role. Asanteni sana. Haya, now we invite Mheshimiwa Michira Wilkins. Yes. Our former yes. Simba. Simba. My people. Yes. Next. Thank you, thank you. My people, I have come here as the representative of the people of Obasi in this demonstration. Our people are suffering, and I want to tell the entire world that our people are suffering, that they cannot get resources because of the beach that is has been affected here. One of the things that there are people, there is mortuary behind me. There is a hospital behind me. Our people are not able to get to hospital. Our people are not able to get bodies from their mortuary to the grave. So I would like to ask our member of parliament, we are giving 14 days. That the resolution that we have today, that he needs to publish the contractor who is going to make this bridge at the CDF officer's wall, so that everybody should know that we have a contractor in 14 days. The other thing that I would like to mention is that there are so many injustices that I've seen in our constituency. One of the injustices that I've seen in the constituency is that one of the wards has received 81 million in 6 years. And as we speak, How? they are going to receive 18 million for a school in the same constituency and 22 million for a police station. So I'd like to ask our people to see the kind of injustice that this member of parliament is doing. And I want him to wake up, to know that he has 8 wards and he needs to divide everything equally to everybody in their constituency. Thank you so much. We are going to come back in 14 days. In 14 days to see if he has given us a contractor who is going to make this wall. Thank you so much. Bono etogokora iga. Totegererane. Inwe abanto abaya mwarikire petition ase mwasainire. Egento mware gosaini emineti ng'a toroserigwe etaracha naende twaigwa chibesa chire equal ase bobansi. Tari kende mware gosaini. Totagete kogenda mumbu iga iga. Timaeti ase rikonde gose rikomioka naende ritonyore mumbu. Rionchoke bwango tokonya gotira ng'ora. Togenda ase office to petition gose toenane toenane embuya nabo toikoa torore kitoko Torore kitoko. Togende with order. Yes. Togende ng'ora abantu ba minto, we love you and we are working hard. Songa, songa ya tangulia, songa huyu kwanza. Wewe songa huyu kwanza. Songa media kwanza. Hivi mbele kwanza. Wanaita abantu wanyengere kikurai. Linto. Mbele yangu boss. Banto tobwatete kare, ntobwate footage. Bado mapambano, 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 bado mapambano. Introduce yourself n'abasikari n'ekyokyaka. You mean that I cannot even introduce myself? What's your work? I speak as Your I work am. as a media. What are you doing? Lele twende. Hawajafanya kitu.